سرخط خبرها. کاروان معترضان به واکسیناسیون اجباری روز شنبه در مونترال تجمع میکنند. پلیس آماده است تا خیابانها مسدود نشوند. جاستین ترودو خطاب به رانندگان معترض میگوید اکنون به خانه هایتان برگردید قبل از آنکه پروانه رانندگیتان لغو شود. فورد در آنتاریو وضعیت فوق‌العاده اعلام کرد تا شاید بتواند شاهراه بین کانادا و آمریکا را بازگشایی کند. و اتاوا در آستانه حذف کامل تست کرونا قبل از ورود به کشور برای کانادایی هایی است که کاملا واکسینه شدند. قیمت دلار کانادا و دلار آمریکا را هم در تصویر مشاهده می‌کنید. با عرض سلام و شب بخیر خدمت همه شما مخاطبای عزیز از هر جای کانادای زیبا که هستید. من اکنون هستم از بخش خبر شبانگاهی کانادا لایو تیوی و بعد از دیدن یک پیام بازرگانی با ما همراه باشید با اخبار از سراسر کانادا. هر لحظه فرصتی نو برای بازسازی آینده شماست. رفاه و آرامش رو در سال جدید به خود و خانواده‌تون هدیه کنید. با ما تماس بگیرید تا از آفر سال جدید ما بهره مند شوید. رویای مهاجرت شما با ما محقق می شود. فقط کافیه اعتماد کنید. آرش و شیرین شکور، کارشناسان املاک مسکونی و تجاری شما در مونترال و هومه. Hey guys, Sunday, almost 5 p.m. I'm at my new listing, 5417 Green Tree Road in West Vancouver, Caulfield neighborhood. The house is over 5,500 square feet, brand new, and the 14,000 square feet lot. Absolutely a great mansion in Caulfield neighborhood. And look at this, the driveway is absolutely flat, 4-car garage, and also you can have so many cars parked on the driveway. For people who have sports cars, this is absolutely their best shot. Give me a call if you guys have any interest. 604-500-1010. Amir Hamzadi. Ciao. معترضان قرار است روز شنبه در مونترال تجمع کنند. پلیس آماده است تا اطمینان حاصل کند که هیچ خیابانی مسدود نشده است. درست کمتر از یک هفته پس از خروج کامیون‌ها از مرکز استان در شهر کبک سیتی، تظاهراتی در مونترال در روز شنبه برنامه‌ریزی شده است تا مجدداً خواستار پایان دادن به اقدامات بهداشتی در طول همه‌گیری کووید 19 شود. اگر میهمانی یا برنامه‌ای پیش رو دارید، به شما توصیه می‌کنیم صبح زودتر از زمان معمول حرکت کنید. Ensuring the security of the first weekend of the Quebec City Carnival. Protesters and festival goers converged on the same plaza in front of the National Assembly, a surreal juxtaposition between families enjoying Carnival and noisy truckers displaying signs with obscenities targeting Trudeau and Legault. Of course I'm mad! There's no democracy in there! We're here to reunite a population that has been divided from Mr. Legault. Protesters are calling for an end to vaccine passports, masks, and other COVID-19 restrictions. نخست وزیر کانادا در یک کنفرانس خبری مهم مستقیما معترضان کانادایی را خطاب قرار داد و از اینکه پولهایی از خارج از کشور به همین منظور وارد شده به شدت انتقاد کرد و گفت بانک‌های ما تمام فعالیت‌های مشکوک را زیر نظر دارند. او گفت در دموکراسی کانادایی دولت به پلیس نمیگوید چه کار بکند یا نکند و این اعتراضات اقتصاد کانادا را هدف قرار داده و باعث به خطر افتادن زندگی مردم می شود. جاستین ترودو گفت همین حالا به خانه‌هایتان بازگردید و به خصوص اگر کودک به همراه دارید حتما سریعتر به شهر محل زندگی خود بازگردید قبل از آنکه برایتان سوء سابقه درست شود و جریمه‌های سنگین شوید. نخست وزیر در انتهای سخنان قبل از صحبت راجع به اوکراین گفت ما همه با ویروس در جنگیم، نه با یکدیگر. او افزود من با مقامات شهری و استانی در آنتاریو صحبت کردم و گفتم که از حمایت کامل دولت فدرال برخوردارند تا زودتر پل آمباسادور بازگشایی شود. You don't end up losing your license, end up with a criminal record which will impact your job, your livelihood, even your ability to travel internationally, including to the US. We've heard your frustration with COVID, with the measures that are there to keep people safe. We're going to move forward as quickly as we can to clear the bridge, to get people's lives back to normal in Ottawa.
داگ فورد رئیس دولت آنتاریو در تلاش برای پایان دادن به محاصره کاروان کامیون‌ها وضعیت اضطراری اعلام کرد، چرا که تظاهرات کاروان کامیون‌ها در اتاوا همچنان باعث اختلال در ترافیک شده و نیز در پل آمباسادور رانندگان معترض باعث جلوگیری از حمل و نقل کالا از مرز کانادا با میشیگان میشوند. آنطور که گزارش شده $100,000 جریمه و زندان برای متخلفان در نظر گرفته شده است. در حالی که اعتراض رانندگان کامیون در کانادا وارد هفته سوم می‌شود، وضعیت در برخی مناطق آنتاریو به خصوص مرکز شهر اتاوا و در شهر وینزور و شاهراه ارتباطی پل آمباسادور خارج از کنترل بوده و حالا پس از اخطار نخست وزیر دولت آنتاریو دست به کار می‌شود تا شرایط را کنترل کند. دیروز کارخانه تولید تویوتا در آنتاریو دست از کار کشید و امروز نیز در خبرها آمد که کارخانه تولید هوندا نیز خط تولید را متوقف کرده، چرا که ورود روزانه بیش از $100 میلیون کالا و قطعات خودرو از آمریکا متوقف شده است. همزمان مقامات آمریکایی از دولت کانادا خواستند برای باز شدن مسیر ارتباطی اقدام فوری انجام دهد. International border crossings, and its closure has had a ripple effect on Ontario automakers. Now, the Premier says the state of emergency will make it illegal to block or stop the movement of goods, people, and services along critical infrastructure. It also means highways, bridges, and railways will be protected along with emergency services and transit. Fines for breaking the law could be up to $100,000 and up to a year in jail. The Premier also said the state of emergency will provide additional authority to take away personal commercial licenses from anyone caught breaking the rules. The question is, why wasn't this announced sooner? Here's more from the Premier. We're going to move forward as quickly as we can to clear the bridge, to get people's lives back to normal in Ottawa. And we will use every tool in our toolbox to make sure that happens. You said it yourself that the protesters aren't listening. Are fines enough to get them to leave, or are you giving police the powers to physically remove them? Well, again, I just want to make it very clear that I do not, and I repeat, do not direct the police. We make the laws, the police enforce the laws. But again, we cannot, and I emphasize cannot, have people occupying cities, holding them hostage, holding millions and millions of people hostage to go to their jobs, and tens and tens and tens of thousands of people cannot go to their job because they're being shut down because the parts or the widget or the food cannot get across the border. People in our country and in our province do have the right to protest. I think everybody acknowledges that, but they do not have the right to illegally occupy our public spaces for lengths of time. They do not have the right to spew hatred, to harass people just for walking down the street, harass people for wearing masks. They don't have the right to shut down our economy. They don't have the right to scare seniors. و منابع معتمد به CBC نیوز میگویند که دولت فدرال به حذف آزمایش‌های PCR اجباری برای کانادایی‌هایی که کاملا واکسینه شده‌اند نزدیک شده و به زودی مقررات جدید اعلام می‌شود تا این شهروندان پس از سفر به خارج از کانادا وقتی به خانه باز می‌گردند هزینه اضافه و اتلاف وقت نداشته باشند. این خبر خوبی است برای مسافرانی که اقامت کانادا اهم از دائم و موقت را داشته یا شهروند میباشند و واکسینه نیز شده‌اند و به زودی به کشور باز میگردند. در حال حاضر همه افرادی که به کانادا وارد میشوند باید 72 ساعت قبل از پرواز تست کرونا داده و نتیجه منفی رو در دست داشته باشند که البته میتوانند تا $100 کانادا هزینه در بر داشته باشند. همچنین همه مسافران پس از ورود نیز باید تست کرونا بدهند که با مقررات جدید هر دو تست کرونا حذف خواهد شد. در جلسه‌ای که اخیراً در همین ارتباط تشکیل شده، یک استاد دانشگاه مکمستر همیلتون میگوید تحقیقات نشان داده که خطر ابتلای مسافران ورودی به کانادا به اندازه خطر ابتلای افرادی است که در خیابان‌های مرکز شهر تورنتو قدم می‌زنند و تست گرفتن بیهوده است. Saying that there is expected to be an announcement. He of course did not specify on what that announcement will be, but he did hint where at least travel is concerned. So you're saying that this can be in effect mid-March, and when is the formal announcement expected to come? Okay, the formal announcement is expected to come sometime next week, Akshay. And actually, it would come into effect at the end of the month of February. So not mid-March, but the beginning of March. Okay. So now any traveler coming into Canada fully vaccinated, that means 2 vaccines,
will no longer need, as of the beginning of March, no longer need those PCR test requirements upon returning to Canada, which would be a lot easier. Well, they're easing, obviously this is the beginning of the federal government easing the restrictions that they are responsible for. And any word, Joyce, on that rapid antigen test that we're speaking of, is that supposed to be a random test, or every single passenger that lands in has to get that rapid test done? Good question. My understanding, Akshay, is that it's every passenger, exactly like the United States is doing. In other words, if you want to enter into the United States, you need to be fully vaccinated. سپاس مثل همیشه از اینکه تا انتها با این بخشای خبری همراه بودید. ممنونم که خبرها رو با دوستان خودتون به اشتراک میذارید و از این طریق از ما حمایت میکنید. منتظر ما باشید در شب‌های آینده. فعلا خدا نگهدار.